chwng lamsogo. Jotoni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khao bubagra. Dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Kwbang bubai pairwno. Bubagra, bubagra. Kwbang bubai pairwno. Pairwnai, pairwnai. Kwbang bubai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Kwbang bubai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Rasta gado bubagra. Bubagra, bubagra. Bazar gate bubagra. Bubagra, bubagra. Hatai tong bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Tipra Motha thansa ayuk lorwani bagwi chwng chini bodolo dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini thansa no mojbut khaini bagwi o takhuk bukhuk chini dolo dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chwng tabuk le kiriyo. Kiriyo, kiriyo. Chwng tabuk le phaijakho. Phaijakho, phaijakho. Buini tola tongliyo. Tongliyo, tongliyo. Buini tola tongliya. Tongliya, tongliya. Bubagrani hojolai. Bubagrani hojolai. Chini CM sano kwbang bubai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Chini babuno kwbang bubai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Tipra Motha. Long live! Bubagra. Long live! Chini bubagra tongo, chini sakao chwngno Baba Goriani ashirbad tongo, chini Jisu Khristoni ashirbad tongo, teibo Bhagwan Buddho ni ashirbad tongo, chini Mata Tripureshwari ni ashirbad tongo. Chini bubagra sao chwng tabokni o Bhagwan ni mwng bai, Ishwar ni mwng bai, Baba Goria ni mwng bai se chwng lorai khainai hwnwi. Je dolo kwbwi kwrwi, bo daitino komorwi thango. Chini bubagra Tipra Motha chwng kwbwi bai tabokbo choba khai tongo chini odhikar no kiphil tubunani bagwi. Chwng je dino thansa khe choba khaimani Tipra ha-o, waisphano betha wngya kho, mawi phaio. Tiprasani je history eba laibuma chwng choba khai phaimani, democratic fight o bo chwng phosol mamani nukha. Tini chwng TUJS ni netritwe choba khaiwi ADC manmani nukha. Chini BK sir ni netritwe choba khaiwi chwng tinta seat mamani nukha. Tabok chwng bubagrani dol Tipra Motha khaiwi bo chwng bwskango chini demand je Greater Tipraland omo bo chwng success wngnai. Tini chwng taini bagwi o 16 tarigo, taini bagwi chwng Tipra Motha eba ano o Bagma kendro ni wngwi vote rwlainani nang. Kaisa si karon, chini oroni jubok neta sai thangkha Gobindo Manik Jamatia. Agini vote rwlaimani hinkhe sorkar poriborton khaimani bagwi. CPM no mechengwi BJP tobonai, BJP no mechengwi Congress tobonai. Omo hai khe wansugwi agi hinkhe vote rwlaio. Phiyaba omo tabok chini je 16 tarikni vote chini bobisot bai kwrwngjak. Chini Tiprasani bobisotno chwng bahai khe bwskango kaham khai mano, omo se chwng wansugwi vote ma rwlainai. Tabok phano BJP hi nijini bektigoto, nijini sartho bono wansugwi bui party khai tongkho BJP, Congress, CPM hwnwi. Tini ang sudu sudu MLA wngnani bagwi ya. Chini bubagra dagio omo fight chini dophani choba nwng bachadi hwnwi chongwi rwjagwi si. Ang o jagao vote bachanai hwnwi sawi bachamani ya. Nwng jephano chini Tiprasa dophani bagwi omo fight ma khainai. O fight chwng kwplai wngni nangnai. Hai hwnwi hwnjagwi ma phaimani si. Tini chini elakani MLA, montri, bigoto 5 bosorni swkang jephru MLA wngmani bagwi vote bacha phaio. Kwbangma protishruti rokha elaka basini development ni issue no twiwi nini school education kaham khainani bagwi, chini somaj no kwrak khainani bagwi bibinno kok sa phaikha. Vote pass wngmani yagulo chini somaj no bo nailiya, bo Jamatia hoda bai aswk kaham khe tongwi samung tang phaijak si, Jamatia hodani hamkraini bagwi bo bo khaimanliya. Tini chwng nugo 2017 Madhyamik coaching center o rang rohorjakya hwnwi, Goria coaching center o rang rohorjakya hwnwi choba khaimani. Aphro ST stipend rojakya, drop out ni bagwi stipend kom rojago hwnwi choba khaimani. Bo MLA wngmale teisi kom khai rojak phisigo, agi 50 taka rojago. Bo phaimale nini 25 taka singsigo, ang percentage si sao, agi 50% rojago subsidy, boni pore bo MLA wngmale 25% si rojak sigo. Bo montri wngmale rwsi rophiliya. Hingke coaching center tabuk turi tong. Kwrwi kha. Kwma roi si rosio coaching center. Hingke ba aswk chini bwsano rwng rwnai hwnwi coaching center bui phwrwng tongnai rokno borok scholarship rwo, stipend rwo khe agini sorkar haya haya hwnphano chalok khai tongmani 50% rang rwwi. BJP phaimani pore 25% khaikha. Bo montri ma male swkmai si paiphiwi. Hingke aphuru tani chwrwi khogwi saba je chini ST backlog madhyamik drop out rokno chwng chakri ai mo pori rwwi pass khlai rwnai hi. Hingke dophani bagwi, hodani bagwi bo aswk sai thangmani. Hoda rokno bo samung nangjakliya hai se. Tini chwng bubagrani netritwe phaikha. Joto community no, community ni head no chwng honorarium rokha, sonman rokha, sonmanjonok kaisa bata rokha. Chwng ADC ni swkang saya je hoda okra no chwng bata ronai hwnwi. Molsom ni rai no chwng bata ronai hwnwi saya, Koloi ni rai no chwng bata ronai hwnwi saya, jotono chwng rokha. Borok le kagoj namung namung chini hoda okra rokno swngwi nai di, koibar kagoj ma rokha. Borokno 2000 si borok le bata ronai hwngo, chwng khe se sayawi si 5000 khe roi roha. 2000 hoda okra rokno bata ronai phi hi 10 bar se kagoj sa ha hai si. Chini joining mat o si joto hodani leader rokno nungwi meeting khai bile kagoj bo nawi hoda okra rokno jaga are omo rang ronai hinwi bata ronai hinwi roliya. Chwng jaga bo rokha Khumulwngo bagwi chini ADC haphang phaiwi chini bubagrani netrite chwng rokha. Tabok chwng jotono jaga bakjak, plot bakjak, chini Jamatia hodani bo bakjak, Koloi ni bo bakjak, Molsom ni bo bakjak. Hingke chwng chini somaj no chwng kuchuk karonani bagwi seba samung tang kwbwi kwbwi khe. Chini Tipra Motha, chini bubagra phainai salo bo chwng jodi si state o kobja khaima ha hinkhe chini Goria puja joto tak puja khai tongmani. Bo sorkari ni festival calendar o durwi rang khoksa nangya khe roi rinai. Tabok je chwng hoda bai collection khailai puja khailai ma tongo, bo khoksa nangya khe chwng roi rinai. Nini Molsom rokni anthar buthar wngthwng joto borokni festival thung magwnang khai rwnai. Molsom hoda hoite rang thungmani nangliya, Koloi ni rai balmani panda, borokni jotoni se kotor festival. Bwswk rang thang, joto thangnaino borok mai charogo nungwi, mela o thangnaino porjonto borok mai charogo, aphuru hinkhe rai balmani panda o. Bwswk rang thang bosoro, jeswk thango sorkari babe chwng kaisa ain si swnai rwnai hai si. Goria puja khaimani wngthwng, Songrama puja khaini wngthwng, Koloi rai balmani puja wngthwng, joto community o si Goria puja to khaio. Traditionally chwng omo hai cholai tongmani no chwng omo hai khe system khainai. Chwng nugo borok je hoda no sa si thwng tongo hinkhe jonogono ba thwng sinai bile. Hoda okra rok no si, rai rok no si nini tamo sinai borokni je omo community ni chief no si bata ronai hi kagoj nawi roya, bata nanai ronai hi hoinwi roya. Hakhe si 10 bar rok namawi thwng pai hinkhe bektigoto no ba tani thwngya khasina. Tini o party wngkha tabokni sorkar. Je tabok borok goswi thangmani no kaisa fulfill khailang manliya ni bagwi borokni omo hai obostha wngo. Chwng tini chini bubagra netritwe je tabok Bidhan Sabha fight, omo sudu Bidhan Sabha o MLA kwplai kiching khailaimani proshno ya. 2026 o delimitation phai tongo. Jodi chwng o delimitation ni swkang tabok sorkar o chwng phaimaya hinkhe chini bobisot kwmanai. Aswk 75 bosor je chwng thwngjagwi phaimani, odhikar maya wngwi phaimani, chwng yok saya wngwi tongmani, o yok sauni sal wngkha, paithak choba wngkha 16 tarik. O 16 tarik chini paithak choba, gonotantrik choba. O choba chwng kuno Molsomar ni birodhi choba ya, kuno Bangali ni birodhi choba ya, kuno Manipuri ni birodhi choba ya, kuno kaisa community ni birodhi choba ya. Omo Bharat borso ni Songbidhan o se swijak. Bono chwngno rodi hi hwnmani se. Chwng phaikha hinkhe protista khai manai. Tini chini Da Uttom belai nangmani kok saha. Chwng Greater Tipraland sanwi separate state hinkhe omo kuno wanjwi ni bagwi, Bangali ni bagwi haya wngya. Tini Udaipur o lama kahama kahama tongo. Chini oro Kolongkai kami o lama swnai rok khe borokni khoti de wngnai, Udaipur ni lama haya de wng painai. Borokni lama kaham to kaham tongnai ble. Chini oro bo kaham